palasma dihita saluhutna. Oras. Tapukama acara pertanyangata diganuk bagas ni ruas ni HKBP Sidorame. Rabu, Sada dan Jumat 3 Juli 2020. Marede mahita sabu kuede nomor 10 pitu ayat sada dohot ayat tolu. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Aina mangolu do hatani debata, jala margogo mangula, jala tumajom sian sandok podang si dua baba, jala manorusi doi, rasi rasa disirang hosa dohot tondi, akaring ring pe dohot utok, jala panguhum doi di parohaon dohot di pikiran ni roha, haleluya, martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si roha jalana bonar, mauliate hudok hami, ala di pabisarho tuhami barita nauli, nama nodangi rohanami. Ai alani i umbahen hutanda hami ho dohot lomo ni roham dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saleleng dingoluon jala naing martua hami bahenonmu sai parbadiai marohanami marhite-hite tondim jala pergugui mahami mangorom hisap-hisap dohot manggotapon roha portibion sai palasma rohanami, mangului ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tajahama epistel di partanyangata bornginon, ima natar surat di sada Musa 12, mamukamai ayat sada 1 ayat sia, songonon mahatana. Dungi ninna Jehovah mamandok si Abram, bukas maho sian tano hagodanganmu, dohot sian hatubuanmu, dohot sian bagas ni amam tutano si patuduhonokku tuho. Humain peho gabi bangso na bulon, jala pasu-pasokku maho, jala pabalgaokku goarmu, asa gabi pasu-pasu ho. Jala pasu-pasuoku akana mamasu-masuho, jala toruaku akana maburaiho, jala dapotan pasu-pasu,
marhite-hite ho saluhutna aka bangso di tanoon. Jadi bukas masih Abram, songan nanidok ni Jehovah tu ibana, bukas madot silot udur dohot ibana. Marumur 75 tahun si Abram, dina bukasi ibana sian Haran. Dungi di arahon si Abram masira sarai, jolmanai dohot silot, anak ni hahanai, rodi sude na sinamot samot nasida, dohot jolma, akana tinuhorhon nasida di Haran. Jadi bukas manasida laho tutano Kanaan. Jadi dung tolhas nasida rodi tano Kanaan. Dilihati si Abram matanoi satu inganan ni Sikem, rodi tombak more, nunga ditanoi hian halak Kanaani didapot. Dungi Roma Jehovah di ida si Abram di Dokma, tupino parmu ma lehonoku tanoon. Jadi di pajok di si sada langgatan di Jehovah na di ida naing. Dungi borhat ma ibana siani tu sada dolog na tukan habisaran di Betel, jala di pagohon undang-undung na tukan hasudutan ni Betel, jala tukan habisaran ni Ai. Jadi di paulima di si sada langgatan di Jehovah, jala di pajojo goar ni Jehovah. Dungi bukas muse si Abram, laho dopa dang sina, ido sahatna. Martua do akan atumangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Tapuji Tuhata, marede mahita sa buku de nomor 497 ayat 3 dot ayat 4. Asini roha madihamu doho dame sian debata mata doho sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Horas madihamu akamang akainang sudeta he akaha anggina pinaribot na sedang paihutihu pertanyaan di bagas nabi. Tajalo mahatani debata di parsaurata pertanyaan obbason ima natar surat di suratnya Apostel Paulus tuhuria Rom bidu 15 ayat pitu saat rodi ayat 10 tangi hok kamu natar surat di si songonon maridok di ini masih jakonam mahamu songon pajakon ni Kristus dihita bain hasangapon ni debata ayod dohudok naung gabe pangoloi dia kana tarsuna do Kristus alani hasitongan ni debata lau pahoton baga-baga na tu akka oppu na jolo alai dipasangap akka si Pilipi Guido debata alania sini rohana
songon nang tersurat alani ido pujiokku ho di tonga-tonga niaka si pelebegu jala edehonokku ma guarmu jala didok dina asing muse marolopolo mahamu akka si pelebegu rabdoho bangsona jala dina asing muse puji ma Tuhani sudehamu akka si pelebegu jala pujion ni saluhut akka bangso maibana jala didok si Jesaya do muse adong masogot ura ni si Jese jala hehema namanggonggomi akka parbegu tuibana ma makirim akka bangso alai gokma di basa-basahot debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni halalas niroha doho dame di bagasan hapursiaun asalam sumuruk kamu marpakirimon pinarguguan ni toddi parbadia hido sahatna hamuna kana hinaholongan di bagasan Yesus Kristus masairiko do jolo ikon takas boto otta hataon dia mai di bagasan Kristus di dalam Yesus memang do tabigi hataon alai adong keyakinan dihami beta holan bahasa na somal loe alani naing pinatakas di bagasa pertanyaan ahanu lapatanna di bagasan Kristus contohna molidok mardame mahamu di bagasan Kristus ahalapatan nyon mardame di bagasan Kristus mardomu di bagasan Kristus molo soi adong musema dokon tamulai ma ibadah tahun pertanyaan tahun di bagasan Yesus Kristus lapatan na ima asa taingot pardamiani parsaurani nani rahut di bagasan Yesus Kristus song dia duhurwa lapatan molo dirahut dipersekutukan di dalam Yesus Kristus perbedaan parasingan nasada tunasada gabebui masih jaluan perbedaan pendapat antara yang satu dengan yang lain molo mardame di bagasa Yesus tung di bagasa Tuhan taima dituangkan jala atu satta parsadani bagasna asebuido tatarik audo natikos romusian audo natikos je mulai dokon nunga dipadame di bagasa Yesus Kristus rap dipadenggan di bagasan Kristus imalapatana alhai sotung butiga beta pikiri apakah ini merupakan hal yang main-main oh tidak Allah memang marhiti ngolu haporseaon ngolu na ikon berengota dakkolat tu dirita dakkolat tu halakan au neng mardame alai di bagasan Yesus disempurnakan dipadenggan jadi ala sejuk do molo martangiang manang beribadah hita di gereja manang di pertanyaan saya dah dibuka do di dalam nama Allah Bapa Anak dan Roh Kudus bau nang gabe tae tongi holan basa-basi alai pertanyaan tei nunga di padomo nunga di pahot di bagasat Tuhan tei bayi mata bona itulah salah satu hal yang perlu kita syukuri pertanyaan tahun akka parsaratau di bagasat Tuhan
Alana saya juk di kita zolmaun holan na paburnang-burnang diri di debahalak. Holan na merasa dia benar. Alai malu ngasahat kita diuluhon marhite imam, marhite nabui mangarahok kita. Ia pertanyaan tahun, ia persaurat tahun di bagasan Yesus. Akan hurang lubi dipadenggan Tuhan taya. Amo kamang kainang basik kon pinahoton di rom 15 di patuduhod do suasana ni huria rom nasipata holan na masih hata-hataan, holan na masih gasipan, holan na patuduhon kelompokna. Taboto mak molo holan na patuduhon kebenaran tadu hita adigan dang boy tabota akalas niroha alaning romar hite suratnya Apostel Petrus naing marsada di bagasan huriai naing marsada di bagasan Yesus ala Yesus do raja ni huriai adong dua kelompok naung masai tadi di bagasa turpu jami tahun ima namang warhon horong an ima horong ni sada parugamo sada nai tongdo horong saya diguari ma akka si pilibigu saya diguari maun akka ikut jolo songonod do hamu asabohi ta sarupana alai Roma marhite Apostel Paulus pasikopon mangalehon penjelasan memberikan apa menjadi titik pertemuan, apa menjadi pusat perdamaian. Jelas mah di bagasa Yesus do. Di bagasa Tuhan taido. Lalu nakin di bahini masih jakonan mahamu songon pajakonon ni Kristus dihita bain hasangapon ni debata. Ayah sebui masih jakonon na dua kelompokon ikoningoton Kristus yang menerima saya. Buhama horoa penerimaan ni Tuhan Yesus. Tuau logika berpikir manang sia suruh toruk ni rohat tai songon edetei di nama dok pardosana godang doa badia anggo ikut itu tong molo neng masih jakonak kita itu radong do dia pangarasimun alai Tuhan perdosa doa molo huakui siani doa mampu majakon akan saya mau yakku terima molo ngijakko Kristus au itu huoto madiriku au pe na hurang une doa mangulu au pe dang sempurna au bamolong asarap sahak songoni totu buima masih jakonan saling menerima saling menopang memang molong ngabui sahak tu songoni pangukuni baisidu sebetulnya mampu cipiki holanon ala di pandemi corona nade bagai holan ningom mak ni tobu adora ala yang sebetulnya asa mampu marcipika-cipikian masih jakonan. Ala hujaha diriku, saya juga kurang sempurna. Kamu juga harus membaca dirimu, kamu juga kurang sempurna. Ala yang melihat madi duhatai dipadumu di bagasan Yesus. Dipadame di bagasan Yesus Kristus. Iman margai. Itulah yang paling mahal. Alanya mo kamanga kainang na maulon nunga di patomo-tomo tuhita na di portibion molo di epistel nakin songon na di gurito di kejadian 12 manang sada Musa 12 songon nama satu si Abraham ijo isuru dipanggil lalu disuruh tujuan nasawa nang gawe pasu-pasu kamu menjadi berkat. Saya panggil, saya suruh menjadi berkat. Parsaurat taupe. Molo tapatupa parsauran
molo tapatupa persekutuan, ingot tita tujuanna, asa gabe pasu-pasu au. Menjadi berkat terhadap yang satu dengan yang lain, bahkan menjadi berkat untuk dunia. Alani hamu kamang akainang arga honot tama. Tuhan maro tu hatai padomu hok kita. Tuhan maro Tuhan Yesus pada me hok kita. Ai songon warna nabirong doh warna nabotar. Ba idia manya terpedomu na de. Tak terpedomu. Alai alanu ngarap masih jakonan. Gabe tampil lo warna yang sangat-sangat merangkul kedua pihak. Ahamahoroa molo neng tapatupa masih jakonon. Hobar tutur pukon parjulo pangoloi do iko pangoloi auto Kristus. Apa iko pangoloi sama-sama mengiyakan kepada Kristus. Ayod dohudok naung gabe pangoloi dia kana tarsurat do Kristus ala ni hasitongan ni debata. Ini karena kebenaran Tuhan, bukan karena kebenaran manusia. Ala ni orientasi tudu-tudu nih pangoloyota up to Jesus. Tergantung tu Tuhan Yesus. Ala ni asa pajupaon dang na tergantung tu alo-alomi bion. Dang na tergantung tu si X bion. Alai masih jakonan karena kita mengalihkan tergantung kepada Kristus. Napa dua hong? Ikonolodo saling pangoloi. Naki saling masih jakonan. Alai pangoloi. Aha do na tauloi, isi do na tauloi. Kristus do na tauloi. Dang mau lahu identikkan nakin gabe mangoloi halubian manang hahurang ano. Daung alai mangoloi Kristus. Ai Kristus nunga gabe mardosa naso tu maddadosa. Ima nasai juk tapatuduhon. Ibana naung dipersilakon. Kristus menerima seluruh orang yang mau berkiblat kepada dia. Ido saya dokon di sada Korintus sada saplalu hautodo di rohani kajol mai tu akan yang mago taringok silangi. Salib dianggap kelemahan atau kebodohan. Alaidang diboto. Oddo gugu, oddo na dipakai debata lau palua hok kita. Alani dia muna kamang kenang molong mampu kita masih jakonan masih pangoloyon manang batu paho pangoloyon isomma molo tangan dua ca nasada do nasada buy mamartopak alania ha oppe olo dijakon oppe olo majakon martopak isi mana guarana ima dia 10 jadi didok na asing muse marolopolo mahamu. Ya kita sudah sukacita, gembira. Karena apa? Sudah mampu menaklukkan apa yang ada dalam hati. Tapi kita sudah tergantung kepada Yesus Kristus. Hamu akan mengakai luar biasa do aposteli. Merningot do paingoton akka turi-turian na adong di jahana sida. Imanan yang kakna ayat 12 jala didok si Jesaya do muse adong masogot urat ni si Jese. Wah namar lapata do ngalilingon ala disadar katu akan naliling berek kamu mah najulu sian nasodong harapan sian nasodong kemungkinan lai adong masogot urat ni si Jese. Ini suatu hal yang mustahil. Alai ido na pinatomu-tomu di padan na ibaru. Tak ada yang mustahil bagi Allah. Ketika malaikat Tuhan
memberikan aba-aba atau pesan-pesan kepada Maria. Tu si Maria naing gabe bagian lau para raton ni pasu-pasui. Ipe dihitak ka mga kainang. Buama hita tutu di bagasan. Ngolu na mardalad do hita naing. Nasipata, adong do kesilapan, adong kesalahan. Alay adong do halubin ni donganan. Ay taboto ma sudedo makarikoton persekutuan parsauran na denggan di diaw ijabu be rikok do parsauran na uli alani ama dohot ina ikonolo do masijakkonan ikonolo masioloan dohot titik pusatna mangoloi dohot majakkon Kristus badang buyak kahami amaon saya bertahan hami do audo ninna molo selala songonido tidak ada persekutuan alai taingok ma keluarga na berbahagia na diingok do bahasa janji na mengikat keluargai ima na pinadumu ni debata dang jadi sirangon ni colma atong mauliate mata dok tutu hatai nunga gabe parsido tita noeng dijau disuruh gabe mabuan doho pasu-pasu di tonga-tonga ni bagasta bangsotta manang luak tapi dang muraon ini tidak gampang tapi walaupun ini tidak mudah tidak gampang satu solusi satu jalan kalau kita mau hidup di dalam Yesus Kristus mangolu di bagasan Yesus Kristus. Na parpudi tong do paingotonok kuhita ay ido molodong hata apul-apul molong adong berduka cita ngasirang alani hamatean alay ngot tamuma adong do hatan itu hata madokon mertua ma namate di bagasat Tuhani. Wah ini kalau kita mengertikan ini saya bahagia dan saya terhibur karena apa? Kematiannya adalah kematian di dalam Yesus. Bawa mau lekon. Toy mak tunarokoi nama hoina. Alai hama matenai ngaduka cita. Alai dilihat pengharapan. Dia mati di dalam Yesus Kristus. Persekutuan kita. Ha Kristenota. Ima ha Kristenon. Mangolu jala mardalan dohok mangula di bagasan Kristus Yesus. Jalai mana tah didakon. Ao porsea itol di parbadia adong sadahuria nabadia. Gereja yang gereja yang kudus. Asa sahat kita non ikonolo dohita majalo majakon alani Kristus na manugiho kita tu parsauran nauli nadenggan. Atong ditugihot jamitaw ma mardame ma masih jalangan ma tatuju ma tu debata parsaurata persekutuan kita Bapak Ibu Saudara adalah bertujuan mengarah kepada Allah Bapa di sorga atong manangah bena masa nanuaeng borak tapi kiri taingot ma meloboi hita marsaur marminggu di jabu marminggu di gereja ingat karena Kristus tentu makit tabu bakilalan dan selalak marungut-ungut dan saling masih salah KBT karena ibadah ini dibuka di dalam nama Allah Bapa Anak dan Roh Kudus atong manangah penamasa totong mata tiuk debatana basa na totong makaholongi hita di akapar saurat tabi. Amin martang yang mahida. Mauliate marohanami di ho Tuhan. Nasai manugu-nugu hami tu parsauran nauli na dinggan. Basado ho mangalehon dalad di hami. Namardalak kami di hamauloni. Namardalak kami di suasana nago parukilon. Alay di leokodo dalan. Naing mahami majakon, naing mahami gabi pangoloy.
di bagasan hawali Tuhan Yesus Kristus. Gabita baik kami matutupa jumpa persauran nauli na dengan ali Tuhan. Saya pasu-pasu ma persauran nami di Jabu, di Huta, di Gareja, nang di akka persauran na asing pe. Molo pe marukil hami mamolus akka nama saon. Lumobi ma ni hutur-hutur ni pandemik virus corona na mengancam hahipason nami. Mardongat toko Tuhan, sehat dohami. Mangoloi ho Tuhan, mergogo mahami. Tergantung tuhali Tuhan Yesus. Boy dohami mangalakka manang tu dia pe. Atong ihoma puji-pujian, dihoma hasangapon. Tau olop-olop dihami akan hinokok mon. Pasu-pasu ma Tuhan, hami akka ruas mon, sian ruas dak danak, sahat rodi ruas lansia. Di HKBP Sidurame, Resort Medan Timur. Asiro ham Tuhan, upasahat tami mangolu nami tuho, pauneune hami, pasada hami, pademak ngolu roha nami, asa marulupolop todi nami di bagasakko. Pasu-pasu ma Tuhan, pamarita nami, naso marloja-loja, lau ngarahok kami rakyat, lumobi ma tuna marahi pason. Asiro ham Tuhan, gudang ni tantangan, gudang ni hamaolon iko buluson. Alay mardongat toko di bagasan Yesus Kristus, di dalam Yesus kami akan menikmati sukacita. Asiro ham Tuhan, upasahat kami masaluhut ngulu nami, doho na pinikiran ni roha nami. Luas sami, mardalan rapoko. Asa jalon nami ma ulup-ulup nasyakkoi sesama nang dosa nami. Ala Kristus Yesus natotong mangaramoti hami. Amen. Noaing maridde hita nomor 126 ayat 2 dungi mangarari manon tangiang pangodianon maridde mahita. Pasada marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah na marhabangsa di Banua Gijang,
Gok hamuliateon mardongan puji-pujian maali Tuhan husombahon roha nami napungon tuadupanmu na marmuliai Allahu pakilalau kami do denggan di basam dohot asini roham ali Tuhan di bagasan hahi pasod do hami ganup boy hami marpungo dinalaw mamuji pasangap guarmu na badiai mauliate mahupasat hami tuadupan mi ali Tuhan ala di bagasat tikyon di paluas horo pe hami akan aposom lao marpung mabaisada kebaktian melalui media sosial asa tuktong tahe boy saluhu na ruas ni huriam terlayani melalui media sosialon asi maroham ale Tuhan ho matoktong na mamaso-maso saluhu na ruas ni huriam tarlumobi may tahe ruas ni huriam na dong di HKBP Sidorameon ho mana mamaso-maso saluhu na siyan akaruas mo na mulai na matua sahat tua kadadana pe ale Tuhan di masa-masa ni virus pandemi corona saplusion ale Tuhan tung macam biar dohami saluhu na ale Tuhan dia kana masaon alay na marpos ni roha dohami ale Tuhan dia katiki-tiki na di kono pe di hami boy hami marsaor rapondot ho ale Tuhan lehon madi hami haporsiaon na mangulu asa saluhu na mahami ale Tuhan marsigat tung tuho di haporsiaon nami mauliate madiho ali amang nabasa toktong mahupasat hami tuadupan mu na marsangap na marmuliai asa homa na mamaso-maso sa luhu na ruas ni huriam songoni man aka parhalado ni huriam ali Tuhan na toktong mengambil bagian di aka waktu-waktu di pelayanan na dipatupa di garejaon ali Tuhan pargugoy masahulu na aka parhalado ni huriam tarlumobi may ale Tuhan di pimpinan ni hurian nami asa homa na mamparbisuki ale Tuhan lehon gogo lehon haipason dinalaw marmudu-mudu hami saluhu na ruas ni huriam nadong di HKBP Sidorameon mauliate madiho ali amang dabasa dia kapartikian nanay mangihu dope ale Tuhan nang dia ka ari Minggu nunga dipatupa ibadah di tonga-tonga ni HKBP Sidorameon tukpe soharu retaro pe saluhu na ale Tuhan alay na posdo rohanami dia kapartikianon ale Tuhan homa na mamaso-maso sa luhu na ruas ni huriami na boy ro beribadah tutonga-tonga ni garejaon ale Tuhan leo nakahiras ni pamatang di hami sa luhu na mauli ate madiho ale amang nabasa songoni manang persauran nami apala di baga sa tikyon na yung marujung may ale Tuhan alay holong mi dang boy marujung siyan hami posrohan nami di dia pe hami maringanan ale Tuhan dia kaparulaon nami pe ale Tuhan homa na mamaso-maso doho na mga leon aka hahipason di hami saluhu na mauliate madiho ale amang nabasa saluhu na mangulo namion ale Tuhan hupasat hami matuadupan mo na marmuliay mauliate mahupasat hami tuho marhite-hite anak mo Tuhan Jesus Kristus martangyak kami tuadupan mo na badiay amen. Nuaing maridde mahita nomor 510 bukwede laus tapasahat mapiliat tanam muli tutu hatta sipakeon ni huriatta patupahon nak pelayanan maridde mahita. Yesus asini rohanai jalai Ado disuruh asa tapaboy apagalat balitota tapati urdalani ay daron Domenali saya mabulangi Pon aku
Patangyakon mapiliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroron ni saluhut sileo-leo na denggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami masyan na nileon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husijolom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriamdo di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam tadahami godang ni silaliam itu hami. Asalam girgir hami mandok molate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rakma hita mangidohod di tangyang tay. Alia manami na di Banua Gijang. Say pinarbadia magwarmo. Say Roma harajaumu. Say saut malo maniroham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Leon matuhami sadarok kangudo siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togit tu pangujunan. Palua mahami siang pangago. Ay horon na punaharajaon. Dot tagugoon. Rodi hasang apos sa liling nililing na. Amen. Di dongani asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus Tuhata. Do tolong ni rohani debata ama. Dohot parsaoran ni tod di parbadia ma. Mangaramoti huhut mamasu-masu hamuna saluhutna. Amen. Horas madihita saluhuna. Horas